Bubagra ayuk lokthung. Marak colony o joining khainai rok no khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Marak colony o joining khainai rok no khabai khubai lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Chini Marak colony o joining khainai rok no khabai khubai lamsogo. Chini Marak colony o joining khainai rok no khabai khubai lamsogo. Norok media person no belai khe hambai ma rwo, tamni hinkhe chini logi tongmani bagwi. Tini o jaga o Marakpara chini Chiriakhana tei training center bo hwno. Oroni Garo bosti o onek raja ni amalni borok tongmani. Raja ni amalni tongmani onek bonchito wngwi tongkha borokni saka o. Tini borok nokthai jaga se borok kwrwi. Sekjak se sekjak tei bebak se sorkar se talang thangbaikha. Tini aswk borok, aswk sorkar, CPM sorkar no naikha, borokno bastobayon khalai riya, Congress o bo manya, tabuk BJP bo manya. Aboni bagwi borokni kha dukho nangwi tini chini bubagrano logi rwui thansa motha o borok tini jogdan khaikha. Bwswk poribar se? Bwswk family rok join wngkha? 32 family, 142 voter borok. Borok hwnkha hwnkhe bo party yakarwi tini o jaga phaikha. Borok BJP tongmani Birendra ni logi o. Borok tini abono kunu sujog subida maya. Borokno sudu phunugwi rwo tamo bura batta barinai. Hinkhe tei kaisa nok rwnai, obo simi phunuk tongo. Ani nok thaini jaga kagoj se kwrwi hinkhe ang boro se nok tangnai. Aboni kunu bebosta se naiya. Aboni karonwi borok dukho nangwi tini Tipra Motha o phaio. Tini Golaghati Assembly o Golaghati Panchayat ni 5 number ward Garopara, obo Sipaijala, Chiriakhana o kwlaio. Hinkhe tini chwng oro total 32 family, 142 voter tini joining khaikha Tipra Motha o. Borokni main wngkha kok, oro chwng BJP haphangno tubuphaimani yagulo nini nok je rwmani, nok rwmani aro se je BJP ni leader rok 10,000, 20,000 khe khoroksa khoroksa ni beneficiary ni rang nao. Hinkhe borok obo swngkha, abo tangwi sakhe rang na, karon ekta nok tangnani khe 1.5 lakh bai kunu dino nok paimaya. A 1.5 lakh ni bisingo se borok 10,000, 20,000 hapkhe o panchayat ni leader rok rang chao. Mane gutala, sorkarni nok mamani se borok rang chao. Kemni thani ang onek report mankha, 10,000, kemni thani 20,000, abai khe napha khe next o rang sitokya, abai khe tonphu. Abai khe O jaga chwng khnakha, Tipra Motha hapkha hwnkhe bunai tongnai hinwi nok nogo BJP rok habo. Hinkhe chwng Abono twi nyai bongno tamo santona rwna muchung norok? Chwng amoni salsa swkang ang oro field khai thangkha, thangmani borokni report abono chini oro ekmatro leader masa tongo, bo simi se BJP o, tei bebak Tipra Motha o. Tangwi hindi bubagrano logi rwnai, bubagrano hamjago, hani bagwi bubagra jehetu samung khai tongo, bo o hani bagwi khai tongmani bagwi chwng bubagrano logi rwnai. Tamni hinkhe borokni kok kaisa kok tongo, oro borok prai bos bos khaimani, Girendra Marak da? Devendra Marak, o jagani sordar. Agi mane rajani amalo oro bong nok thai tongmani, kintu tabuksa porjonto borokni kuno allotment ba jagani patta abo hai kuno rwjakya. Hinkhe borokni tini bo kwrwi khna kwrwi oro uthogwi rohorjagwi mano. Karon project, karon Chiriakhana under o abo hai khobjagwi tongkha, kintu obo Chiriakhana ni under o agi phano je Devendra Garu ba Marak, bo obono chini bosti obono chwngno yakarwi kwlang thani hinwi rwmani, ta porjonto bongno kagoj potro riya. Hinkhe bubagra jehetu